ti si James Van Thawng Ceu. Pathian nih saram zong kha thaw a pek hna ti kan hmuh. Minung kan pekmi thaw cu a thi kho ti lomi thlarau a si a si ti a si. Saram a pekmi thaw he zeidah dannak a ngeih? Pahnihnak ah body, soul le spirit cu kan Lai Baibal nih taksa, thinlung, thlarau a ti. Atu ahhin thinlung kha nunnak ti deuh zong a hmangmi um a si. Taksa, thinlung, nunnak, thinlung asiloah nunnak, thlarau ti khin a va tling chinchinmi khi a lo ngai. Spirit hi maw thlarau a si deuh, soul hi dah thlarau cu a si deuh? Asiloah a sau ngaite. Thinlung nunnak le thlarau cu Pathian bia lawng nih dah a ṭhen khawh i minung nih ṭhen awk a ṭhat lo bia dah? A caan ah Saul kha thlarau tiah chim a si, a caan ah thinlung nunnak ti si. Spirit zong thlarau ka ti fawn. A fiang kho bak lo zaangfah tein. Si a mihalnak hi khi hal awk tlak ngaimi si. Pahnih si rua te ka ruah i pakhat cu saram thlarau, saram nunnak le thlarau, minung nunnak le thlarau ai khah ning lai dan ning. Cun a pahnihnak cu Mirang holh chim ah khan a ṭha i soul, spirit, heart timi mah kha pathum kha ai thlen lengmang nak kong kha a vun halmi si. Pakhatnak a vun chim ka duhmi cu Pathian nih Adam a ser ah khan zeitin dah tuah tiah cun tlak a ser i a kaa khan a thaw tiah a chemh ti si. A kaan a thaw a chemh ti si caah minung chungah hin Pathian cu thlarau a si. Thlarau cu thlarau timi biafang ratnak cu thli tinak si. Kan dawpmi cu thli si ṭhiamṭhiam i biadang ka chim si ahcun Pathian nih a thlarau kha Adam tlak chungah a rawn ve tinak khi si. Mah cun mah kha Adam kaa chung i Pathian nih thaw vun chemh sinah khan a caan nunnak a simi thlarau kha a ngeih chih. Cucaah cun Adam cu Pathian kaa bakin Pathian thlarau nunnak thaw le thlarau kha a conak a ruang a si. Sinain thilnung a sertu ahcun a bia lawng te khan a ser hna. A bia lawng te khan a ser hna i anih kha nunnak a pek hna i Adam nunnak le thlarau a pek ning le saram nunnak a pek ning kha ai lo lo. Cucaah cun saram nih nunnak an ngeih nain minung nih kan ngeihmi thlarau Pathian hawikom khotu thlarau an ngeih lonak a si. Nunnak cu an ngei ve, dawtnak an ngei ve, duhnak an ngei ve, huatnak an ngei ve, thinhunnak an ngei ve nain an ngeih lomi cu Pathian chawn khotu thlarau an ngei lo. Pathian chawn khotu thlarau an ngeih lonak a ruang cu Pathian nih khan amah ban amah bantuk thlarau kha a rak pe hna lo. Minung nih Pathian kan chawnh khawhnak cu Pathian nih khan amah thlarau kha a phundang ka chim cun zeimawzat kha a kan cheuh ve pekmi kan si caah Pathian he kan i hawikomh peng khawhnak a ruang a si ti kha pakhatnak. A pahnihnak cu Bible te chungah soul soul le heart le spirit ti hi a duh paoh khan a thlen cun spirit ti tu kha cu thlarau kha cu thlarau khan a chiah peng ko i a thlen lengmang mi cu soul heart ti kha si. Soul le heart kha a thlen lengmang i zeirung soul le heart hi a caan ahcun ai hrawm in a hman, a caan ahcun a thlen a nawn lengmang. Zeicahdah soul thinlung a ti chel, nunnak a ti chel, soul kha Lai holh in nunnak te kan leh. Zeiruangah dah soul le thinlung kha ai khat in a thlen lengmang te cun soul nunnak i a ṭhutnak kha heart a si caah khan a si. Midang ka chim si ahcun minu mipa pakhat kha a kut kan lak a si si ahcun a thi lai lo. A kut kan biadawh lo si nain a kut kan tan a si si ahcun makha minu mipa kha a thi lai lo. A thi lai lonak a ruang cu a kut kha a nunnak i a ṭhutnak a si lo. Cun a ke kan tan zong si le a thi lai lo. Zeicahtiah cun a ke kha a nunnak a si lo caah khan si, a nunnak a ṭhutnak si lo caah si. Sinain a nunnak a ṭhutnak bak cu a hat kha si. A hat na lak siah cun minung hi nun khawh phung si ti lo. Cucaah nunnak a ṭhutnak hmun kha hat a si caah a caan ah cun a duh ah Saul caah khan Saul nunnak aiawh ah khan hat tiah hman i hat aiawh ah khan nunnak tiah a duh paoh khan a ṭhutnak. ṭhutnak kha le a ṭhutu kha a thlen caah a si. A sullam cu kan heart cu kan nunnak caah a biapi bakmi organ a si caah mah kha organ ah khan nunnak ṭhutnak bik in Bible ca nih a langhter caah a caan ahcun soul, a caan ahcun heart tiah duhpaoh a hmannak a ruang a si ti kha tawinak in vun chim ka duhmi a si. Cu pakhat te ka vun hal chap lai i Pathian cu thlarau a si kan ti.